Serbisyo. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Life is what we make it. Mga anak, ari na si Mama. Ari na ako. Nga nagpakita ka pa sa amon. Napulo ka tuig mo kami nga ginbayaan! Karon! May guya ka pa nga mag-atubang sa amon? Mga anak mo paatag ako. Wala ka sang dapat ipaathag sa amon! Wala ka sang pulos sa pasisang iloy! Hindi ka namon kinahanglan! Ginakaugtan ka namon! Maaari pa nga napatay ka na lang! Mama, sa diin ka, tinaga ka ginasambit sang iya mga anak, nga ginakaugtan siya. Mama, sa diin ka, isa naman ka matahong kag makatalando kasing-kasing kasaysayan diri sa aton nobela sa kahanginan. This is my life. Sa kasaysayan. Mama, sa diin ka, isa naman ka produksyon sang MBC, Manila Broadcasting Company, DYEZ, sa Bacolod, Aksyon Radio.
Funny how a lonely day can make a person say, what good is my life? Funny how a breaking heart can make me start to say, what good is my life? Funny how I often seem to think I'll find another dream in my life, till I look around and see this great big world is part of me and my life. This is my life. Kagkaron, sa kasugpon sa ngato nobela sa kahanginan, This is my life. Saya kasaysayan. Mama, sa tiin ka. This is me. This is my life, and I don't give a damn for lost emotion. I've such a lot of love. Mang, may nagkapanuktok. Taligid lang ang kaabrihan ko. Mabalik ko tulog Nagtuyo pa ko. Ate, sige. Ay, sinuwi ni man. Temprano pa ganin sini Sino? Uy! Mga pulis? Mayong aga, ma'am. Ay, maayong aga man, Chip. Ay, ano tani? Ara si Arman. Ha? Si Arman? Oh, ari siya. Ay, Kwan. Ay, wala siya makapaulit diri, Ay nga man, Sir How. Ano ang kinahanglan ninyo kay Arman? May pamangkot lang kung tani kami sa iya. Parte sa ano ina, Sir? Kung makapauli siya, pagkatuwa lang siya sa headquarters. Ay, Sir, hindi niyo masugid sa ako na, Si Arman lang ang makahibalo sila. Ay nga, Sir. May sana ang bata ko? Dakpo niyo siya? Ate, sige na nga. Pagkatuwa lang siya sa presinto, Importante gid ang pagpagkikita niya sa amon hepe. Ate, oo, Sir, Ate, sige. Malakad na kami. Ate, sige, Sir, bye-bye. Nagbabay lang ko ako niya man. Ay, Diyos ko. Ay, basi kung nakpon na si Arman. Ay, abaw, hindi man. Ay, katuan ko sa kwarto niya. Kagsugiran ko sa ginambal sa mga pulis. Arman! Arman! Pulis, mang! Pulis! Ang tingog mo. Kilaya lang. Sa din sila? Naglakat na. Kinpakato ka kuno sa headquarters. Kay masugilanon si mga hipis ang kapulisan. Nga ako naman. Anong sala ko, ha? Hindi mo naman nugid sa ako kung anong sala mo. Kag kung anong ipamangkot nila sa imo. Mang. Basta may nagatiktik sa ako nga diri ko nag-star kag nagapang-hold up ko. Ano? Ay po, Diyos ko. Ay pati kami sa manghod mo, maulamid Arman Kag dako nga kahuyanan diri sa atong lugar. Mang malakat ko Palihog ipanulod ang mga bayo ko sa napsak. Ay, Arman, tuto, malakat ka. Ay, paano kami diya? Kinanglan nga hindi ako magdugay diri, mang. Basi ko may makapanugid nga ari ako diri sa balay. Tapos iko. Ay nga, kay balos lang nga nagapang-hold up ka, Mali mo. Basi ko may nakabatikon kayo sa ginabalanta. O hindi gani, may nagkakilala sa akon sa ginhold up ko. Ano? Ay, Bo, Diyos ko. Tapos, kita maligayang araw ko sini. Sige na, mang, sige na. Pangimusan ng mga bistik ko. Agon makalin dayon ako diri. Ati, oo, Arman, oo. Kinanglan makabiya dayon ako diri. Kalain sa panagupunop ko. Basi may nakasugid nga hold upper ako. Mapisugid ako kung madakpan ako. Bahala na. Mabiya ko diri sa pilar. Mapabayasong ako. Dito ako manago sa bukid. Sa ilan Edna. Wala sang taong ilabalay dito. Hindi ako magpahibalo sa iya nga dito ako matinira sa balay nila sa bukid. Ato, ang bus paligaspi. Manuglakat na. Masakay ako dira. Kabay pang wala lang sang makadipara sa akon. Masakay ako.
lang kay ura kumata kay mga kwarta nga ginhatag ni Agata sakon. Magamit ko yun sa pagpanago ko. Malaylo lang anay ako. Pihong kumadakpan ako. Sa prisuhan kinang diretso ko sini. Sa bayaso nga kumanaog kamang saka sa bukid. Hindi na ako mag-agi sa ilanid na. Madiretso na lang ako sa bulod. Tikas, mabakal na tas ang pamahaw para sa nagakumpanyar. Ambot ka sa nagalingin ang ulo ko. Wala ako sang tinulugan. Ano? Oo, may kwarta ako ang ginhatag kay Chay Norma. Kamu nang bahala sa ha. Ay, kauluya, ng lawas ko nga igihukas. Ay, nga ang manaw. Basta lang Kas, magsugi ka sa matuod sa akon, ha? Hindi ka bala magamusin na. Sinon? Kas, sugiri ko sa matuod. May dapat bala ako nga may balaan kung nga nag-aamo kasi na. Takas, Edna.
beside me. Mama, those happy days when you were here to guide me, safe in the flow of your love, sent from the heavens above. No one can ever replace the warmth of your tender embrace. Oh, Mama. Malakat kami ni Sinon sa Legazpi. Mabakal kami sa tinapay para sa lubong puas. Ay, diin si Edna. Nagstoryahan naman sila ni Sinon. Abi mo, Sidro. Natingala ako sa ginahulag subong na Edna. Hinalin lang siya nga daw, permi wala sa iya kaugalingon. Malayo permi ang pensar niya. Ay, sus nga babae ka ho. Bisan sa imo, abi ko mataboy na nga sunod-sunod ang mapatay sa ginikanan mo. Ha? Hindi kayan mabuang sa pagpaminsar? Ay, amot manggani sa bata ang ato. Ginbatsi gagid ang pagkapatay ni Nong Pidong. Sidro, makaluluoy man si Edna. Ang himuon mo, istoryahon mo sa pirmi, kag ipakita mo sa iya, ara ka pangatiya niya, kaya ti, utod ka sa niya nga amay mo. Wala siya nagaisahanon. Sidro, Kinahanglan kita subong ni Edna. Kinahanglan niya ang iya pamilya subong ang panahon nga ara siya sa kalisod. Kani, hindi gid siya pagbabae Norma. Kay ikaw ang tiya niya nga utod sa niya amay. Sidro. Hindi ka mo magkabalaka. Kami nang mahibalubas dito sa kapilya. Hindi na lang kami iya mag-upo ni Nali. Kami na lang di ang mabilin sa kapilya. Ay huo man, kami na lang yan dayang ang mahibalo diri Salamat gid chay ha. Kaya na. Mayo gid nga may nabili di sa kapilya. Agud pag-abot sa mga naglubong, nanda na ang pamahaw. Kali man. Mabulig man sa amon diri ang mga taga-baryo nga hindi mag-upod sa pagkumpanyar Basta ha, kamo na lang bahala di chay ha. May na nga buwas, hindi tayo magsala-sala pa bala. Ay, amo gid Ay, kami na ang bahala diri sinon Salamat gid sa inyo tanan ha. Oo, Baik kay Serum na. Wala na sa magakita sa akon nga nagkataklad pagkadto sa balay nila ni Edna sa bulod. Dito lang nga niya kumanago. Matingala gid si Edna nga hindi ako makatambong sa lubong ng Pidong. Bahala na. Mangita na lang ako sa irason. Madali-dali ako. May dala na ako din ng dilata kag bugas. Kabay pa taning makasaka lang din si Sinon. Agod sa sina. Makaibalo si Edna nga ari ako din sa bulod. Kabay pang hindi na siya akig sa akon. Ginagkaidlawan kong natabo sa mga duha. Virgin gid si Edna sang matabo kami. Ako ginang unang nga lalaki nga nakatandog sa iya. Edna, nahidlaw na ako sa imo. Kada mo sa nagapulaw sa katapusan ng gabi, no? Kas,
Kasa? Sinon? Ay, nga akas, anong ginambal mo ho? Ay, ambot ano kay mo yayaman? Kalayog lang sa panulok mo. Sino kaya paminsar mo, kas? Kwan, pasensya ka na kas ha. Ay, nagalibogib lang ulo ko sa imo mo. Kadalom, gidya paminsar mo. Ato lang duway kay mo sa kaugalingon mo. Nano ka ha? Wala kas, wala. Uy, ano nga wala man, may ara gidya ya. Eh, hindi ka mag-amos na kung wala ka sa may ginapanomdom. Si Arman ay. Si Arman ang ginapanomdom mo kas ay. Siya gid ay. Kaya na ako pa nang pangdan bla. Nga way patay ang lao mo sa dalan. Si Arman ang ginalao-lao mo ay. Hindi Hugay na Kilala ta ka blakas. Hindi ka magsilingan na idlaw ka na kay Arman. Ay, Diyos ko. Ayan, Sinunuhnugay ka ganit nagkapataka ka lang. Ay, sus. Hindi ka pa mag-ako ba? Lainon to lang aton ginahambalan. Na, kita mo? Lainon ta nga to ng balan, kay booking ka na. Shh, ang bakba mo. Hipuso. Kas, ano, abi kong mamana ka na lang? Ano? Oo, Ako mamana? Sinong pamanahon ko? Ay, Diyos ko, sino pa ako? Hindi si Arman. Sinon? Salamat kay ari na ako sa bulod. Kabulay sang tanan pakadto diri. Huh! Ari flashlight ko. Flashlightan ko ang palibot sang balay nila ni Edna. Mangita ako sang kingkiw kon sulungan. Ako na magsanag diri sa sulod sa balay. Ay, perti kalayo sa mga kaingod nila ni Edna diri. Sobra tunga sa kilometro ang lakton mo. Ang magkakita ka sang balay diri sa bulod. Pero bintahay na sakon. Wala sa makamutik nga ari ako diri sa ilan ni Edna. Kamusta na yan sila sa baryo? Kag sila ni Mamang? Ano na yan ang natabo sa ila sang magaling ako kay nasangaga? Oh, makaluluoy man sila ni Mamang. Kumanago ako diri. Hindi gina ko makasuporta sa ila. Kung medyo hindi na delikado, pamasyaran ko sang tago sila ni Mamang. Kas, why man siya malain niya kung mamana kay Arman? Sino ng bakba mo? Oo, total na kay sanon ka nagidman. Kag ako, hindi man ko kapasalig sa imo. Natubtubsan mo, ari ko sa poder mo. Mamangkot na ko bla sa imo, Kas. Naluyag ka man kay Arman, haw? Ang matuod lang bala. Kas. May isugid ako sa imo. Partisano na, haw? Oh, ay, Diyos ko nga, nag-ibig kay mo, yayakas. Sinon? Nga, Natabo kami ni Arman sa naglikad nga gabi. Ha? Ano?
Funny how a lonely day can make a person say, what good is my life? Funny how a breaking heart can make me start to say, what good is my life? Funny how I often seem to think I'll find another dream in my life. Till I look around and see this great big world is part of me and my life. This is my life. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sa ngaton matahong nga nobela sa kaanginan. This is my life. Saya kasaysayan. Mama, sa diin ka. Ginsulat kag sa direksyon ni Annalie Mirabel. Isa naman ka produksyon sang MBC, Manila Broadcasting Company, DYEC, sa Bacolod, Aksyon Radio. Let me live. Let me live. Ang inyong mabatian